doro. Oh, dyana? Ai, dyana leli doro. Oké. Dati na dya yu o kon, man. Ai, dan kon, kon. Ya, man. Nanga taxi, un no man aksi fu kon dya. Ya. A pasi disi, ya. A pasi no langa. Amerika langa, den taki laatste gron, ha? No, nog niet. Ei, no, ya. Moro, ai. Ai, yo, yo. In de krijg. A no Diana. Un libi a wan presi a Brumbrums. Un de a Brumbrumsstraat dape toch. A ben de a bakasei. A ben de a bakasei pe un ben libi. Den Tam, den Tam. Den Tam, den Thomas, no? En mama na Jopi toch. Jopi, ya, pa. Nadia. A mama de dati wan. Nadia, ya, pa. Iya, en p'pa na Jules. Ya, pa, Nadia. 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 Ai. Nadia. Na en teki over a botai toch, ne sani, en na Velter tu toch. Oké. Want en p'pa Velter. Ya, Nadia. Ya, ya. Ma dan a ben bel mi. Ya, pa. A ben wani wan pikin interview fu mi. Ben de a Gerrit. Ma mi no werk mee nanga sani. Omdat zij de mi no, luku. Sma plei mi kba toch. Ya. Yu mus begrijp taki, te yu de a libi, na 80 mi o taki. Ya. Te yu de a libi, dan yu e luku a grontapu, yu no sabi. Luku a fosi leisi di mi kmopo na Holland, 1970. Dan wan basi fu mi ben de wan datra, ini en kama dokter, a ben de wan chirurg, Rietveld. Dan a ben de mi basi. Dan a man, later a ben lani toch, wan frow fu en ben dede na Guyana, wan bakra frow a ben kon. Dan wan lawman sutu a frow, di den a slag, di wan lawman sutu a frow. Dan a sani dati a man disi, a teki en over. Fa yu go taigi den famiri, den bakra, den famiri fu en, fu a frow a Holland, taki den umapikin dede. Dan a sani dati siki a man, dan a man lani wan sei. So. Dan a man ben de basi fu mi. Dan a man yere over a kulturu, dan a man kari mi. Mi kmopo, want mi ben abi buitengewoon verlof, lanti ben pai mi, mi kmopo a Holland kon 1970. Dan a man kari mi kon a kantoro, dan a man taki, efu mi no wani un skrifi, want a man yere taki efu mi sabi pikinso fu kulturu. A man taki yu no wani, na fosi sma di bo skrifi buku. A man aksi mi taki efu mi no wani un skrifi wan buku. Over a kulturu, a opbouw fu en, yu no e begrijp, fa mi e si en, yu no e begrijp. Mi taki liever niet. Taki waarom niet? Omdat mi abi verstand toch. Die man is dokter kba. Sabi kba san un sabi. Dan a man o gebruik mi met medewerking van Vilvoort. A dokter fu bigi so bigi. Dan a tan onderzoek met medewerking van Vilvoort. Ya, mi e ferstan. Oma Alex, wan de kari zeker, wan de kari zeker onderwijzer. A man kon ala dei a naki, ala satra man ben taki pe en kan si mi. Mi nanga a man e taki ala dei, a man e teki sani, a e skrifi sani over. Dan a man skrifi sani over. Yu no e begrijp. Later a man, a leisi mi leisi tak' a man slaag fu Odi Held dati. MO Muziek, Odi Held dati. A man slaag. Dan mi, so ongeluk a de, dan a ben de hoofd fu a skoro dya, dan mi si a kon nanga den pikin a skoro, dan mi kon nanga: meneer Seika, hoe gaat het? U bent geslaagd? A taki: oh ja, werkelijk. Dus ya, no kan mi moro. Yu no e krijg, dus mi, yu no e krijg. Te na naki srefi, wan den ben kari Koning, a kon, a man na MO pedagoog, a ben kon fu a lobi kulturu. A man meki en na Amerika. Na Amerika, mi brada dede now. Na Amerika de, mi e tan langa mi yere a man dokter. Ya. Dus mi voorzichtig nanga sani. Maar mi kan taki. Yu no e krijg, want dati mi ben sori John. A no taki yu no kan gi pikinso over san yu sabi. Want yu no sabi ook tu furu. Ma yu abi bepaalde sani, tu fasi yu kan go. Yu kan go na kulturu èn yu kan go na fosten libi. True. Ya, efu yu wani yu e moksi pikinso pikinso fu a dati, dati tu. Yu no e krijg, yu kan taki over op nachtstory. Yu no e krijg fa a organisatie kon bigi, san den richtlijnen di un ben abi. Yu no e krijg ni naks, want mi ben de leider. Dus mi kan sori ook den gebreken san e broko ban. Ya, san e broko ban dati un sabi en. Yu no e krijg den gebreken san e broko. Soms mi e taki a moni e broko, a no a moni e broko a ban so snel. Yu no e krijg, yu no e krijg, want mi ben gi leiding a naks pe onderwijzer ben de ini. Ma toch den onderwijzer dati, mi na kulturu mi ben de moro fara moro de. Dus den ben onderwerp den na onder mi, mi a no onderwijzer. Ma den ben onderwerp mi omdat fa yu e tyari a sma. Luku, san e broko wan ban, mi o taigi yu dati de. Zodra a voorzanger e waka sei en su, dan a klari. Omdat wan bun ban yu mus verdelen in drie. We hadden het ook met Sebeda. Ya, mi, Sebeda begi so te fu kan naks, dan a kon now. Mi meki a singi, want a don a ben plei, want mi ben de leider, a ben na mi swagri. Yu no e krijg. En mama de na Holland now. Ya, mi meki a sribi, singi, dan a kon na doro. A man bigin waka sei en su. Yu sabi san e broko wan ban, meestal te a leider, want kijk, a leider a no a moro belangrijk sma na ban. Ma en na a gezicht fu a ban, na en na a fesi fu en. Ma a no a moro belangrijk sma. Èn den sma e spreki en ook en aan. Èn zodra yu si tak' en moro gevaarlijk moro a koor, of en moro gevaarlijk moro a slagwerk, dan kunnen we de tent sluiten. Omdat den man o accepteren en, a slagwerk e accepteren en in het begin. A koor o accepteren en in het begin. Maar naarmate we go verder, dan den srefi o kon de bewust tak' zonder un tu disi, yu no de niks. Alaman fanowdu. Alaman fanowdu. Èn te yu de, dati meki, ma yu populair pikinso toch, èn ban e go doro. A abi wan soepel karakter. Luku, yu abi man, te ben dati ben wan fu den bun kawnaman. So. Ma a kawna fu en kon na doro, door mi gi en a kans. True. Serieus. Ma dan te wi e go plei wan kawna, dan mi na leider, mi taki un teki alaman teki wan instrument fu yepi kon tyari a sani. Dus a man taki na en gorogoro na en instrument. Wel, a sani e klem mi bekend fosi. Want mi miti a sani disi na ini a poku san mi e prei nanga den pokuman fu mi. Iya. Iya. Dan a man ya, na wan show. Na wan show. Nee. Yu no e krijg. So. Èn fa yu e druk, luku, yu srefi no man poti yusrefi leki leider. Mi, a no mi srefi poti misrefi leki leider. Tak' mi na leider, no. Den sma si, dus a wan vereniging, a si tak' mi kan gi a leiding. A sabi san a mus sabi. Zuiver. Maar dan now, want mi ook tu skrifi toneel tu, toch? Mi skrifi wan folklore, Mekunu. Yu no e krijg, mi ben tyari en go na Holland 1978. Yu no e krijg. Te wan probleem den bakra e stel vraag a mi, den sma e seni kon. Kon meki mi beantwoord den man. Den man wani sabi furu. So. Ma den man, te yu e du wan sani, winsi yu no sabi en, yu onderzoek. Want mi ben de leider, ma mi a wan neef ete. Yu na wan fara neef fu yu tu. Ma yu no sabi. Yu no e krijg, ma a wan bekende man. A wan fa yu mama sabi. Na tante Ella sabi. Yu no e krijg. Seymour, Wim, a de a Holland, a di ben bron. Amsterdam, a ben bron, dape a ben, den e krijg a man ben bron ini Amsterdam. A bron nanga wan gebouw, a vliegmachine ben fadon na. Oh, na Bijlmer. Ya, Bijlmer. Ya, ya, ya. Seymour. A vliegtuigbom san ben dape. Ya. Oh, ya. Zuiver, na wan nefi. Oh. Ben tan nanga yu tanta wan pisten. Nee, dan a go Holland nanga yu tanta ben tan. Oh, ya. Hilda. Oh, Hilda. Ya. Ya, mi sa aksi en. Dan, luku. Dan sa sabi. Ya, ya. Ya. Dus san mi e taigi, mi wani taigi taki, den man dati ben de a naks. Ma omdat den man e waka winti prei, mi no e waka. Dan den man e prakseri taki san mi sabi. Ya. Ma den no e aksi mi. Ma den o proberi mi ini kawna. Un abi wan verband, mi na leider, mi e taki suma mus singi. Ya. So. Hubert. Altijd mi e opo a, fa un de, fa un tan opo en. Nanga singi un ben opo en, no? Ya, nanga singi. Ma den man taigi mi taki o moro owru wan sma e owru, o moro bun a sten e bun. Is niet waar. Is dat niet waar? Volgens mi no sabi, ma mi no denki. Want a man leki, wan man leki, a man dede net, Ray Charles. Oh. A man taki a sani, a man taki yongu, o moro mi e owru yongu, a dyesi taki moro mi sten. Ya, na wan uitzondering. Ya? A kan ook. A kan taki moro yu e owru, èn owru de someni fasi, ya. True. Omdat a sani de so taki, het maakt niks uit hoe je oud wordt. Nee, kon mi taki en tra fasi. Je wordt oud, je kan de 80, je kan de 90, maar hoe word je oud, dat is belangrijk. Ja. Zo. Efu bijvoorbeeld yu e owru, ma 60, 65, na sma weri pisiduku gi. Ja, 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 ja. Dan is het leven zinloos, hè? Terwijl a leven na zinvol a mus de. Ja. So, dus mi e bedoel kande a man, want a de 70 a dede, a 70 a dede. Oh. Nanga 70 a dede. So, a taki en leki wan jokes. Maar yu no e krijg mi, mi di singi, yu no e krijg mi di singi, mi sabi taki fosi ten mi ben, mi sten. A kan fu wan maka dan yu taki fosi ten mi feni taki mi sten ben moro bun. Oh, ma oom, a no fu, a no, nanga lespeki, ma fu den sma san no sabi fa, want mi, te mi e taki nanga oom, dan mi e yere a sten, want mi baba plaat fu naki. Ya. Dan mi e yere a hei fu a sten, want mi e herken en ini a sten fu Lando tu. Ya. Oom ben taki fa oom ben bigin a tori. Te a plei ben plei, dan oom fa o go fa. Ya. Oom no ben sa wani gi wan pikin sten fu yere taki fu den sma san o si a sani sa fasi fa. Wan sten fu mi. Fa a ben e klink a pisten dati. Oh, luku, dan mi o teki mi geschiedenis gi. True. A man disi mama. A poti 35 jaar. Dan wi e libi a Esedéstraat, a ben de Nieuw Galan. Dan mi o gi mi frow poku. Kawna. Ya. Naks. Ma mi, ala yari mi ben meki wan singi. Ma kaka, ala singi di mi meki gi yu, di mi meki, di tra sma e prodo nanga en, mi de ini garage. Mi na fosi sma di singi tu singi ini wan. Oh. Onthouden. 1970, den bakra ben feni taki kawna singi monotoon tumsi. Ya, ya, ya. Eentonig wan sani e singi. Ya, ya, ya. Dan Sato we radeloos. Ya. Drenthe Kami a taki, want ik was voorzanger. Mi kan kari a singi gi yu srefi di yu singi tu srefi. Ferekete, mi daai a no, pasi leba mi si wan sani yo. Na, yu e begrijp. Dati na fosi singi di mi singi, tu singi ini wan. Oh. Ala sma teki en go doro. Dati a wan. Un fosi go na Holland, fosi Botai. A no Botai, fosi Lieve Hugo. Lieve Hugo, fa a band fu en ben de? Fa a kari a ben? Oké, wow, dati no belangrijk. Happy Boys. Oh, no, Happy Boys. No, no, so, no, no, no. Dus, mi e bedoel so taki mi wani sori wan pisi geschiedenis. Ya. Dan te mi sori a pisi geschiedenis disi, dan mi o sori a singi di mi meki. Mi onthoud en. Yu e begrijp, a man disi ben abi 3 yari. Nee, a man disi ben abi, dat is, a man disi ben abi 4 yari. 4 yari. Moi langa pisten sani. Ya, a man 45 nu. Ya. Dus mi e bedoel, a yari sa o tapu 46. Dus yu e si so langa sani de, ma toch mi onthoud en, omdat mi ben aiti pikin kba. Yu e begrijp, Hesdy no ben gebore ete. Yu e begrijp, Hesdy wan no ben gebore. Ma a di de dape na Latour, yu e begrijp, a man dati, Yu no e srefi ben geboren kba, ba wan yari. So. Dan dati mi ben meki wan, want dati na wan voorzanger, hoor. Efu yu no e meki singi, yu e singi, yu ben geen voorzanger, yu ben nazanger. Yu no e krijg. Yu e singi sma singi. No, moi sani, oom, dati na pe. Iya, yu e singi sma singi. Dati kan. Ma pe di fu yu de? Ya, true. Yu mag singi sma, want den o singi fu yu tu. Ma waar pe yu e feni di fu yu, di fu yu srefi pe a de, moet je altijd één hebben. Yu no e krijg. Nownow de, a boi di fu Mayen e singi mi singi, mi no e krutu. Oh. Ya. Ma den no e pai fu singi, fu singi. Nee, fosi, omdat mi no go na sani fu di Reuko toch. Ya, ma dati mi taigi. Yu no e krijg, omdat mi no go, den ben aksi, den man aksi mi, den ten dati mi taki no. Yu no e krijg, ma now mi si taki den man e du bepaalde sani. Ma den man e libi, ma den man taki en tu dya. Taki den no kari mi nen speciaal. Ma den taki taki te now ete, yu no e krijg, den man e singi sma singi sondro pai. Mi taigi, mi taigi. En den no e taki a fu sma srefi, den taki a fu den. En a singi di Mayen e singi fu mi, yu no e krijg, na di na uman siki. A mi meki en. Dati meki efu yu aksi den man taki suma na a lada, want di mi kon betre, dan a mama kon betre, den kari a lada. Suma nen, den no sabi. Mi no sabi a poku, yu sabi a poku dati. Di na uman siki o, den sen kari mi o. Di na uman betre, den no kari mi o. Den libi mi, den kari a lada. Oh, ya, ya. Yu no yere a singi disi? No, mi yere, no. Ya, ya, ya. Mi no ben sabi a nen fu en. Ya, ya. Yu no e krijg. Ma mi yere en. Ya, mi abi wan pisi a baka, di Mayen no teki. O tangi fu bun na koyo baya mi de wati sani de. Sabi a disi. Dati na baka pisi fu a singi dati. Mayen kapu dati puru, dan poti wan trawan. Ma teki a fesi pisi fu mi. Yu no e krijg. So. Dus mi meki furu singi, yu no e krijg, dan mi o taigi a fosi singi fu mi di mi meki, di mi frow tapu 35 jaar. Mi gi en poku na SD-straat dape, wan umanpikin fu mi e libi dape. Yu no e krijg. Mi kan heuk, a frow ben frei 10 mei, 8 mei, wan bigi alen kon. Dati tenti no meki ete. Oké, feti meki tenti, mi bai skropu, trowe fu a sani kon tyari. So. Dan un naki plei, dan yu naki plei, want den frow ben kosi mi tu, toch. Oh. Omdat sanede meki den ben kosi mi, omdat mi ben taki nanga den. Ini mi singi. Den bigi tyura mi kisi en kba grontapu. Winsi den lafu den, want yu sabi poku, te yu e bigin poku, den sma no e go, den no e dansi direct. Nee, nee, nee. Den kon taki wantu law. Yu no e krijg, dan baka later. Dan dape, te mi sabi taki den sidon, dan mi no e plei den moi singi ete. Oh. Mi e kon nanga mi nyun singi. Yu no e krijg. Dan di baka pauze, dus un plei gi a frow baka pauze. Dan di un o bigin singi, dan mi singi taki, mi o taigi san mi singi. Na mi moni meke, na mi sensi meke. Dan a sma taki, a e singi wan singi dati. Na mi moni de a ini ba, na mi sensi de a ini. O na bigi oso di yu e si de, na mi moni meke. Bigi oso di yu e si de, na mi moni de a ini. Baba ya, na bigi oso di yu e si de, na mi moni de a ini. Nomo, nomo, bigi oso di yu e si de, mi sensi meke. O na mi moni de a ini ba, na mi sensi de a ini. Dan den sma e piki, a bigi oso di yu e si de, na mi moni de a ini. O baya, na bigi oso di yu e si de, na mi sensi meke. Nomo, nomo, a bigi oso di yu e si de, na mi moni de a ini. Te yu e go de nanga mi nen, no meki prefuru nanga mi nen. Nanga mi nen, nanga mi nen, no meki wisiwasi. O baya ya, di yu e go de nanga mi nen, no meki wisiwasi nanga mi nen. Nanga mi nen, nanga mi nen, no meki prefuru. A wan si noti noti no de, mi e go pina pina nanga yu. O wan si sensi srefi no de, mi e go pina nanga. O wan si nyanyan srefi no de, mi e go pina pina. True. Na disi na ini wan sma Yu mus sabi nen, leki fa unu. Los fu a SS wan. Pe den Chinees e dyompo leki den law. Den bigisma di e dansi nanga heup, na den disi den lobi. Wan sani e taki. Ya, want den man now, den sma e dansi nanga anu, nanga futu. Dus yu kan dansi snel. Nanga heup, da fosten dansi, toto misi dansi, nanga heup yu e dansi. Yu kan meki wan pikin schijn nanga futu tu. Yu no e krijg, mansma moro furu no e seki belle. Nee, mansma no e seki belle. Seki belle a frow sani. Mansma e meki schijn. Kot, wi e kari. Ya, dati na a sani. Dus mi e bedoel taki mi sori, dati na mi onto, na singi. Omdat san e meki mi taki dati. Pas mi ben bow wan sito oso. Ya, mi e ferstan. A oso dape de now, a oso ben nen ensuite. Ya, ya, ensuite, ya, ya. Yu leki a de ten na pikin libi, sisa e libi na oso. Ya, oso e libi ensuite a ben nen, da fosten mi meki wan sito oso, mi bow wan plan nanga wan kba brutu srefi. Ma sito oso na fosten mi meki en. Da den sma e meki den bigi tori. A oso di yu e si de, na mi moni meki. A mi oso di yu e si de. Ya, ya, dati mi. Ya, yu leki, ala sma e teki en, e taki winsi oso no de, mi, a man e prei poku, a man e ka, ma mi no abi trobi. Yu leki, dati mi meki wan baka pe. Oh, mi gebruik den oso singi srefi, wan pisi den oso, dan mi poti wan pisi baka baka dya baka. Den. Dus mi gebruik a pisi fu den oso. Wi de begi Almighty God. Singi dati naki sabi en. Dati a plat. Oh. Oh, naki na poku. Ya, a no loko di de ka fosten naki. A tweede album, want mi sabi a eerste album fu den man nomo. Ya, mi bring a tweede wan. A tweede wan dan. Ya, ya. Begi Almighty, dus Almachtig God, wi begi. A singi dati kon uit 19, a kon lati uit. Omdat a kon 76, ma a singi ben meki 75, na onafhankelijkheid. Di den kuli ben meki den sani, den ben demonstreren, den ben meki trobi trobi ben kon. Trobi trobi no mu de, o mandi mandi no mu de, o na so wi e begi. Na fu a singi onafhankelijkheid, dan mi meki en. Yapanesi kuliman, blakaman, un de begi. Na mi meki en. Ma a ben kon fosi onafhankelijkheid, ma a kon na onafhankelijkheid. 1976 a kon uit. Terwijl a bestaan, na direct ook ben meki a plaat. Yu sabi vroeger, a ben de so taki, efu den man di ben abi, a techniek no ben de so fara. Dati yu kan waka nanga wan sani. A enigste man, na den pokuman wawan ben abi wan sortu tape e waka te kon, te naki ben prei. Dan den man e kon nanga tape, dan den teki singi. A wan di de a Nickerie, den meki a bal na anu so fani. Letterboom, anu. Esseboom, no? Esseboom. Yu no e krijg dati, meki a e singi furu, den singi dati toch. A e waka te wi e prei, dan a ben kon. Ma un no ben abi trobi nanga en. Yu no e krijg, efu a e kon, vooral te den prei wan presi, want un ben prei nanga den srefi. Yu no e krijg. Dus altijd, mi e bedoel, wan lo singi mi meki, di sma, den di moeilijk, den dati no e, den no e teki so gaw. Ma den di no moeilijk, den teki so gaw. Frow e meki tyuri. Yu no e krijg. Luku. Furu sma ben yere a singi disi. Na tra dei mi singi en, ne John taki no e begrijp a singi. Yu no e krijg. Dus a yere a singi, ma a no e begrijp en. Omdat zij de fa a singi e singi. Wan fu den fout di den man teki over. Yu no e krijg, no gi en snel, of di den man teki over, di bijvoorbeeld den no yere a singi, a bigin fu a singi, dan den bigin singi a singi. Yu no e krijg. Den singi taki a puku mama dede, koni kaba. Yu sabi a singi dati? Ya, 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 mi sabi. Ma no so a singi de. Omdat den no e yere a efu. Efu a puku mama dede, koni kaba o. Efu a puku mama dede o, sabi kaba. Ma den singi a puku mama dede, koni kaba. A puku mama dede, a puku mama dede, koni no kan kba, mama no kan dede. Efu a dede. Efu a dede. Ya? Ya. Ya, baka di, dati na singi di den man e singi fout. Ya, basi a de wan susa singi den singi en taki, karba si a gi mi, suwa dyenje. Karba si a gi mi, suwa dyenje. Karba si a gi mi, suwa dyenje. Na a siki na susa. A singi no de so. Karba si a gi mi, suma e dede. A no suwa dyenje. Èn sanede meki suma e dede? Omdat te yu e dansi susa, Wan term e kon dape, mi kiri yu. Wan links, wan rechts. Dus efu mi naki a rechts, yu no naki a links fu yu, mi kiri yu. Mi kiri yu. Yu no e begrijp. Dati meki yu yere dati man. Dus kari a basiya fu un de dansi en moro betre. Yu no e begrijp. Want mi kiri a disi kba. Mi kiri a disi kba. Kono. Ya. Dus na so wan sortu game, wan sortu game. Game, ya, strijd. Wan strijd dansi. Ya, strijd dansi. Yu no e begrijp, wan sortu futu dansi, strijd dansi. Dati a wan. Den singi wan singi baka taki, dati na wan leba singi, leba, Yawanda. Ah, so. Yawanda, mi ta leba na pasi, a fout. A no dati a singi nen. A de na dan. Mi ta leba na pasi. Si taki den man no sabi san den man e singi. A dati, met andere woorden, a dati tapu a dan. A man no ferstan, man, dan a dan. Ya. Ala man e teki over, den man no sabi san den man e singi. Omdat den no e aksi den sma. Aksi den sma. Yu no e begrijp. Den no e aksi den sma. Yu no e begrijp. Waardoor yu no e begrijp, den teki over zomaar. Tyari gwe. Terwijl ten fosten te yu no ferstan wan singi, dan a bigiman di singi a singi, e kari en aksi en taki: Pa, mi yere yu taki nanga mi dape baa. Fa a waka? Sortu boskopu yu gi mi? Dan a man, ne pa lobi, dan a kan saka yu di a sani. Yu no e begrijp. So. Dus ma mi meki wan lo singi. Yu no e begrijp. Mi meki wan, dati ala yari mi ben meki wan singi. Èn te mi meki a singi, mi no e kon pusu kon na doro. Mi naks, mi e pusu en kon a mindri baka pauze. Dati meki kon, dati mi sabi den sma no e go dansi direct. Dan mi e gi den a boskopu. Yu no e begrijp. Èn a voordeel fu unu ben de disi, te wan singi kon na tapu tafra, se ben dati ook ben meki tu. Te a kon na tapu tafra, dan wi e corrigeer taki no taki so. Dati meki se ben dati singi mi, mi no man singi fu en. Dati yu no sabi. Mi na leke. No, a singi wan singi taki Leina fu Makaulo. A waka te a kon miti nanga leke. Dan a kon teki sebe. Na mi a singi. Èn san meki a singi Leina fu Makaulo, omdat en sani e Leina. Dus a no wani poti en go na en pikin, en sani de dati dede. A no wani sori taki na en sani betaal. Èn Makaulo na wan presi dyaso, Dageraad. Makaulo. Ya, dati sma ben taki a fistiko sani. Ya, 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 want yu kan vertaal en tu fasi. Ya. Yu no e begrijp, mi taki nee, ma na dame, leki fa yu taki Leina fu Koningstraat, Leina fu Zenuweg, Leina fu disi, ya, Leina fu Makaulo. Dus a man, a ben taki oom Alex, ma no kari en, a taki a leke. Dus a kari den sma di Leina ben waka nanga en. Dan a taki a waka te a kon miti nanga leke mi. Ma no wan leke libi a leke, dan a teki sebe, en moro populair. Omdat den singi fu unu, yu no e begrijp. Ma dan unsrefi meki den woorden. Ya toch. Yu no e begrijp. Te wan singi mi, un no e singi en direct. Yu no e begrijp. Wan singi, den singi fu mi wawan, yu no e begrijp, den man no poti someni wortu, omdat mi ben abi mi boskopu kba. Sondro lobi mi kan tan. Na wan boskopu. Ma mi e memre mi owru dei. Dati meki mi e teki wan lobi. Dus mi kan tan sondro den. Maar mi e prakseri mi owru dei, taki te mi tan mi wawan owru dei mi o abi problem. Wan sma e luku. Ma omdat mi taki sondro lobi mi kan tan, dan a wet fu karma strafu mi, na mi wawan, a frow dati wan. Omdat mi kan tan sondro den. Èn mi kan tan sondro den, want yu kon si mi dya. Yu no e begrijp. Yu kon si mi dya toch. Yu no e begrijp. Ala sani kon miti dya. So, dati is wan. Dus mi e bedoel taki, yu sabi a singi den singi dati toch? A sondro lobi mi kan tan. Ma un kan singi en, want mi na. Nee, omdat zij de, mi taigi, ya, tu sortu singi mi abi. Mi abi a singi taki, wawan bun lobi de ete, na wan trawan. Yu mus yere dati. So. Den singi disi a koti singi. Moro de, ma den dati schuin tumsi dati mi e poti dati de. Yu no e begrijp. Na yu go pikin. Want di mi sidon a oso net, fosi John kon teki mi. Dan a mama poti wan radiostation, ma na soso dede dede tori dede mi e taki. Dus dan mi change a zender, dan mi e prei wantu poku, kaseko poku, moksi moksi. Dan mi sidon e arki a poku, want a poku teki mi skin, mi e naki tapu a tafra, mi e naki. Dan ineens mi yere wan naks poku. Ineens mi yere wan naks poku. Ma a man no, a man kan na teki 10 seconden nomo. Ya, ya, a poti en even kort. Even, dan man puru, dan den man poti wan tra poku. Ya, ya, ya. Seri den man, want dan mi poti moro tranga. Dus dati mi e sori toch. Wan poku eigenlijk na wan boskopu. Omdat Kawna eigenlijk bigin na lage klasse. Na dape a bigin, te a gron. Fisman, te den man kmopo, a ten dati buitenboord no de. Èn te den man ben e lo, tyak, tyak, kruk. Tyak, tyak, kruk. Dati is a ritme dati. Yu no e krijg, den man ben e lo, want un no ben abi sani, dus automatisch dan a ritme dati den man ben e poti singi gi en. Yu no e krijg. Dus na onderzee, na lage level. Yu no e krijg, fu sa taki, na dape Kawna bigin. Dati meki den intellectuelen di den kon, dan den misbruik Kawna. Yu no e krijg, den plei den lobi Kawna, ma den no ben lobi en. So, den ben lobi en omdati fu den kan meki buku nanga disi nanga 0,5 cent. Ya, so. Dus eigenlijk altijd na vrouw. Yu sabi, a heri grontapu e drai vrouw. Dus a natuurlijk te a man e kon, na vrouw a man e singi. Yu no e krijg, so a vrouw e singi vrouw. Yu no e krijg, ala sortu fasi den man singi vrouw. Yu no e krijg. Dus automatisch meki fa un de a famiri dya, ook tu mi boskopu meestal a vrouw. Ya, dati we yere ini den poku. Ya, ya, meestal yu o si taki a vrouw. Yu no e krijg. Suma du be nene, suma dogro na en nen, na en nen, na en nen. Ma efu yu e wisi tuba, na en nen tuba o. Dati is mi pikin. Na en nen, na en nen ba. Suma du be nene, na en nen, na en nen. Ma efu yu e dogro tuba, na en nen tuba o. Na en nen. Dan mi singi taki, a suma diki wan olo fu poti mi na ini. A no kisi wan wiki srefi. Na wan man fadon na olo dati. Na en nen, na en nen ba o. Suma du be nene, na en nen. Den singi disi moi omdat den langa. Den langa. Yu no e krijg. Na wan tori. Ya, den langa toch, yu no e singi tu wortu nomo. Te yu o koti en dan yu kan go. Ya, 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 ya. Yu no e krijg. Yu no e krijg. Te yu o koti en, dan mi singi taki, na suma diki wan olo fu meki mi fadon na ini, na srefi san a no kisi wan wiki srefi. A uman fadon na olo dati. Na den sma e piki na en nen, na en nen, suma du bun, na en nen. Mi singi baka taki, fa a singi de dati. Mi sabi den singi tumsi, wakti, mi o taigi en. Mi singi wan singi taki, dati mi kisi gevaarlijk bigi tori. Taki a pikinman, a kon hei now. A kon hei now. A pikinman e wasi en ini koprobeti now. Sinds die kinderbijslag. A kon hei now. Yu no e krijg. Ya, fa a kon tan so. Fa a kon de kon, mi fika den wortu. Maar mi kan kisi den wortu ete, pe mi taki taki. A wentye kon hei now. Sinds kinderbijslag e prati. A pikinman e prodo now. Bigi tyuri. Na mi kisi den. Maar yu no e krijg, te mi sidon, wan leisi, yu no e krijg, dan mi e kisi mi den singi baka. Omdati tape no ben de a ten dati, dati yu kan poti den sani so, dus den sani na opwelling e kon, yu e kisi en. Yu e singi en, ma efu yu ben kan hou en vast. Dan a ben bun, ma efu yu no hou en vast, later yu e lasi en. Yu no e krijg, later yu e lasi en. Ma fa a zit, fa, oom, Fa a seti nanga a Dureco tori, want poku san a Dureco tori na fa den man seti a pisten dati. Nee, a sani dati no, a sani dati eigenlijk, Dureco, a no ben de leki fosi toch, taki leki now dati kan go zomaar. Dureco ben abi wijze. Na a man ben meki Platta Holland. So a man ben abi wijze. A man ben feni taki 5 yari langa yu no mag singi den singi. So? Ya, fu a kan seri den plat. Fu a kan feni en moni baka toch. Dus 5 yari langa yu no mag singi den singi disi moro. Dati a plat kba. Dus a leki seri a singi. Ja, is dat werkelijk? Ja, maar omdat zij de, yu srefi no man du en. Dan a man ben tyari ook tu wan man, wan blakaman, Durant, mi Durfort, mi sabi a nen ete, en disi specialist ini ala dati, en ben kon fu luku efu den singi, yu sabi den sortu sani dati. A Dureco. Na ini Hilversum un ben meki den plat. So. Dus mi ini e grijp, doordat yu abi bepaalde singi di bijvoorbeeld di mi meki, yu no kan, ma te a ben de now, dan ala den singi san mi sabi, di no de a tapu plat, yu no kan, dan mi bo fasi den hori. Ma sanede un de fasi den nownow dan? Nee, mi no de moro so toch. Yu no kan, fosi mi ben pinter a tapu den sani disi. Mi kan sidon, mi meki wan singi srefi gi president. A no den disi. A wan president fu Amerika ben saka dyaso wan yari ten, a mus de Johnson of so. Dan a ben saka leki tussendoor. Dan un naksman ben meki wan singi gi en. Yu no begrijp. Un naksman ben meki wan singi. Ma efu yu aksi mi, mi meki mi singi baka over strei. Strei, strei, want fosi te yu baka kawna contest toch, strei kawna. Altijd un wini. Altijd un wini den man. Den man di ben prei gevaarlijk singiman, den srefi dati ben prei gevaarlijk. Den ben de a naks. Ma den no ben wani kon na voorgrond taki wan efu lasi. Dan mi lasi tu toch. Dan mi lasi, dan mi lasi fesi. Dus dan meki tra sma singi. Mi meki singi, mi meki wan Instinct Kleur ben moro boi. Mi meki singi gi en taki meki en singi, a weiger. Taki no, meki mi singi en. A frede taki den boi o kan wini un toch. Yu no kan, dan mi singi a singi, dan mi wini a sani. So. Yu no kan. A singi ben de taki, mi tyari. A wan schuin singi tu, maar a no de so takru. Di mi yere ipipure. Ne mi denki a friyari oso. Di mi yere ipipure. Ne mi denki a tron oso. Ma na seibi boi banki wan pikin uman, den banki en baya na kanari dan. Kanari dan, kanari dan, den banki en baya na nanga disi. Dan wan pisi e kon, masra skowtu, mi e sweri fu Gado, mi no ben de na ini. Na wan tori, yu no krijg. Sweri disi masra skowtu, skowtu kon na tori. No wan man dati taki, sweri masra skowtu. Kan bribi mi, mi no ben de ini. Ya, dus mi e bedoel taki, na nyun singi, want a sani ben de taki, te yu singi wan singi, yu mus singi wan nyun singi a mindri. Yu no kan kon strei dan sma soso owru sma singi. Ya. Dus dan mi e bedoel taki, a disi John no ben begrijp en bun. Mi ben singi a singi disi taki, wawan bun lobi, luister den woord. Wawan bun lobi de ete, ma den de na sma anu. Wawan bun lobi de ete, ma den de na sma anu. So. Dati wani taki, bun wan no de moro a doro toch. Want mi taki wawan de ete. Maar yu no e krijg den wawan di de, de na sma anu, dus dan a masra kba. A tron kba. Tron kba. Yu sabi a wijze? Mi o gi yu a wijze dadelijk. Mi no mus tyari wijze go miti wijze. Yu no e krijg. Oh, dan mi si taki, mi o taki den woorden gi yu fosi. Mi mati taigi mi fa en uma bun sote. Di mi meki a fergiti, mi suku na uma, mi mati wani dede. Èn John no man ferstan san na dede dati. A dede dati en ati bron. Dati dede. Dan man, yu no e krijg dati na ati bron. Yu no e krijg. Ma na en schuld. Omdat dan sabi taki a abi, dati di san na singi, ma na mi e leg uit. Dan sabi, want den frow ben taki mi lagi. Want mi ben de wan, ala sma ben taki a mi tapu toch. Vooral den umasma fa den waka dansi. Yu e grei, dan den ben taki a mi tapu toch. Mi e taki yu lagi. Omdat yu no e grei. Yu lagi. Omdat yu meki a man fergiti. Dan yu suku a man frow. Yu e grei. Efu a man kapu yu, a kisi yu moi. Yu e grei. Ma ne mi leg uit toch, ma mi taigi taki a no de moro. Ala man bun wani de na sma anu. Yu no e grei. Dus mi e bedoel taki efu mi wani wan bun wan, na wan sma wan. Wawan bulo, wawan bulo. Wakti, ma sisa wesi. Mi mati taigi mi o, fa yu uman bun sote. Di mi meki a fergiti mi suku a lobi, mi mati wani dede. Wijzer, mi na wijzer mi e kon. De wijzer na, a no bestaande wijzer, na mi ben meki de wijzer. Dus di na mi no poti dan noto. Dus dan soms yu e fergiti a wijzer. Ya. Dus a pisi na mi mati taigi mi. Fa yu uman bun sote. Di mi meki a fergiti mi suku a lobi, mi mati wani dede. Ai, disi na wijzer. Wawan bun lobi dede. Wawan bun lobi dede. Ma ala den na sma. Na ya, na so wijzer. Ma mi gwe kba dus. Mi herhaal wawan pikin pikin wan, yu no e grei na. Dus dan wi o go na san a puku taki. San a puku taki. Soso bun mi e du e. Soso bun mi e du ba o, bun nen na Bakonde. Yu ferstan san mi singi? No, mi no ferstan. Yu sabi taki yu no ferstan. Omdati a dati e kiri den man. Dan mi o taki en gi yu. Soso bun mi e du. Soso bun mi e du. Soso bun mi e du, bun nen mi no abi na kondre. Dus man no e taki a bun di mi e du. Yu no e kere? Soso, ya, soso bun mi e du. Si? Ya. Ku taki en. A taki baka mi.